mbega inzara mfite ibibazo byarakaze wallahi iri zuba naryo ntiryakungirira impuhwe ryo katsinda kanse nk'umuhamagara numva ikibabwira ndamukumbuye mani. Oui. Allo? Oui chérie. Shu bimeze bite? Mana we. Umva ndagukumbuye ntiwakunda. Ha? None se ubu tuvugana uri hewe? Shongo rwose ni bantu utega Gisenyi kabisa ku mazi wangaho. Gisenyi? Oya, uri kumbeshya. Wavugisha ukuri suri seriye? Nuso kutambwiye ngo tujyane. Oya? Kuko ntago ari byo kandi ntago nishimye. Gusa nuko nyine aho ngende nibamvuze akazi udi ku mazi, Gusa ngishira ubwoko ki ufata gutyo we. Ko bitujyana. Donc umeze neza ndakwishine ku mazi ndakubona amafi meza za kabambare, mafi ya murebure mzuri sana. Umva kesho tunakuletea maji ya mingi ya kunywa, jibu vyote ukunywe. Oya humura na mafi ya danje. Hari amafi za kabambare za masambaza. Ukule kabisa shiri. Okay, na ati ndategereje niba utambeshye. Okay, bye. Nanjye Ndi ku mazi ndakandi nebereye muri quartier zari yankubise wallahi. Shado umuntu w'umugabo pe muteye igipinde nyine. Ana nekeye munsi y'amazu y'abandi ubona nyaraje yanatsinda hano. Akubeshye nyine nanjye singe. Aragenda sike. Imari nta kibaye. Akareka ntacyo mbaye. Se kagarara ahubwo upfuye. Nose uri kwikanta baba. Akareka ngenda komeye do. Ubwo bw'iki gihe musigaye mwiyemera. Ntacyo mbaye. Akareka. Basi Paul. Ntacyo na Paul ntacyo. Skavunitse man. Navunitse byanya cyangwa murandeba. Chatara umwaka uretse. Nawe dabaye nyine. Abiginga ngo.